bu sorunlar? Horlamayı da beraberinde Burnunuz getirir mi? kapalıysa ağız açarsınız. Ağız açarsan dil arkaya kaçar Tamam. ve horlarsınız. Horlama işin komik kısmı. Uykuda nefesiniz kesilmeye başlarsa Apne. bu ciddi kısmı. Hocam peki şunu da sorayım. Horlama çok horlayan var, az horlayan var. Böyle minik minik horlamaya başlayan hayatında. Bu bir alarm mıdır? Gelecekte daha çok horlayacak mı demektir? Hemen Çocukta bile belli. Yani 5 yaşındaki çocuk tedavi edilmez horlama apneleri varsa bunu erken çözmezseniz bu çocuk zaten ileride apne hastasına adaydır. Tamam. Zaten o da apnedir. Dolayısıyla küçükken bile geniz etiyle, bademcikle bu mutlaka çözmek gerekiyor. Yani büyüğü küçüğü hiç fark etmiyor. Mutlaka doğru uymalı. Hepimiz uykuda büyürüz.